Anyang aki din! Ay, panag-iiskwila manan. Awan pa'y kwartak nga igatang ko iti usar dagiti anak ko. Uray siyak nga rod na Juanita. Awan matla ti kwartak nga igatang ko iti usar da Carlo ken Carla. Hay, barang ano adda sweldo nila kay ko inton malam. Ay na, naimbag ka pa'y at ada trabaho nila kay mo. Ngam nila kay ko. Ay na, awan lang nga rudon trabaho na. Kanayon pa'y amabartag. Anya? Ay na, pudno ti bagbagaken ka na. Uray awan kwarta nila kay ko. Kanayon amabartag. Ngamin isarak na mo tingiwat na. Mapan iti ayan dagiti gagayem na. Hay, anya matan ti asawa yo, Nana Juanita. Uwan nga rod, at ako man ti agpalabada, ano sa kon. Tapno dala igatang ko, ti usar dagiti anak ko. Nay, da kayo maggayam ti masabat ko, nanapinang. Nakapulis kayo mat. Papanan nyo ngay? Ay na, adda na patag apag naklablay. Inak man ijay ile. Kasta? Ay na, naimbag kayo pa'y nana. Makapan kay manan ili. Ay katuan mapanak. Ngamen, adda mapan ko sabden a kwarta. Agbayad nga minan ni Guryong iti utang na kadakamay. Kasta ta di, nana. Nasayaat nga rod, ano kasta? Addan tuman nga rod kwarta yun Ay siyempre adda talaga. Kano kami pa'y anaawanan iti kwarta lablay. Anya? Naglastog mo tanday jay abakat no agsasao? Ha? Asino ti dakta kamaten? Asino pa'y kuma? Ni bakat pinang Nasabat ko itay. Imbaga nakit din akaano pa'y kano anaawanan da iti kwarta? Ay, anya lakit din. Kasla saan kamat ana erwam iti ugali da dya bakit? Sa bagay mo't kit di Ngam no agsasao. Kasla tay saan maawanan? Unamla no kanayon nga da kwarta na. Saan man ani bakit pinang ti pagsaritaan ta? Intakit din dya istor. Agpamerienda ka man tani. Nagbara ti panawen. Kasla matan impyerno ti kapudot na. Ay, nasingir mo ka din ni Guryong bagay. Ay katuan adda iti kwarta na singir ko kan kuana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Now, hay, 10 mil ko naman. Ha? Kan saan laday ta? Daytoy mat, kinasingir ko kin ni kumarik nga istilaing 5,000. Iso nga da kwartak 15,000 pesos. Ay, nasaya at no kasta bakay. Kumatang ka nga roda, hindi ti siday. Tay karni mamay, makahuman ti kanayo na natag. Ay katuan dagtalagayam. Mala, mangisaan ka nga rod itin na pawaiwan. Mapanak ijay tersina ni Panyang. Gumatangak iti sidaan. Nay, si kamot gayam maray. Wan siya. Salud-sudam mat no anya daytoy imat ka. Anya? Karne daytoy. Karne. Si kangay nagapwam. Kadwam pa'y taapawm. Ay na, nagkapuak man ni Jayan da Madam Rosalia. Kaduak pa'y daytoy apo ko. Nakilabada Imbag lang nga daigatang ko iti usar dagiti anak ko nga giskwila. Apay. Awan kwarta ngay gatang mo iti usarda. Awan nga ro. Iso nga agan sak amapan makilablabada. Ay unay daytan Juanita. Amangan no kayat mo ti umutang kanyak iti kwarta ngay gatang mo iti usarda. Ha, agpay sa umaray. Wen Juanita. Umay kanto iti balay. Pagsaritaan ta ti may papan iti dayta. Ay na, agyaman ak unay kumare. Ay, awan na nyaman na, Juanita. Imbag lang nga day gatang mua iti usardag iti anak mo.
Kasi damat no sumrek da di pagadalan nga awan usarda. Uwan nga raw, maray. Sapay na ira na ngamin nga awan trabaho nila kay ko. Ay, ibagam ama pa nagsapaul. Saan akanayon kat addamayat nga agpautang kada kaya. Wan, Malain kan, tapno maigatanga mo dagiti anak mo iti usarda. Anya, pinautangan na kayo ni Nana Pinang iti kwarta, kunayo, Nana Juanita? wan. Mas daawak nga raw ta pinautangan na. Manungay ti impautang na kada kayo. Uwampay. Umdas nga igatang ko iti usar dagiti anak ko. Ay kat nasayaat nga rin no kastaan, Nana Juanita. Adda usaran dagiti ubing yo. Hey, siyak ko nga ti pautangan ni Nana Pinang. Adda ko man napatig apang usara. Ha? Kat kasaritam Amok nga dapay kwarta na dayjay. Ngamen, nagpuskol jay pitaka na idi nagpautang kanyak. Kasta ka di, Nana Juanita. Ala, bareng maranaak ni Nana Pinang, takasaritak man. Anya, umutang ka doon na. Wen ko manana, uray 1.5 laang. Ay katuan day talaga yam. Ay na, agyaman ak unay Nana Pinang, agyaman ak talaga. Awan anyaman na, basta dalakit day. Apikit din na saan. Di kay madanagan, Nana. Bayadak tumit laan, apaman nga da kwarta. Ken saan ang mabayag? Nasaya at nukasta. Mala, mabiit laang tala at ti kwartak nga ut-utanga. Ay na, Nana Juanita. Sapay la kuma. Tasaan nga aramidan ni Nana Pinang tikas iti naramid na idi kininanang ko. Ha? Anyat kayat mo asawan lable. Idi ngamin, pinautangan ni Nana Pinang ni nanang ko iti 1.5. Idi kwan, ni, ibuy-buy na matan. Aniya? Ay na, pudno ti ibagbagak, Nana. Nagalas ti ugali dayjay abakat. No agpautang, mayata iso ti umuna amang ibaga apautangan na ka. Ngam no sumro matitililing na. Ay na, ibuy-buy na kunak tumat. Aniya? Iso ano adda kwartam nana? Bayada mon ti impautang na kan ka. Di mon orayan nga ibuy-buy na. Ay na, sapay awan pa'y kwarta kapag bayad ko ita. Agdiskitar ka nana. Nasaysaya at pa'y nga imutang kalaangan iti Bombay. Ngam iti dayjay ama nang ibuy-buy abaka. Hay! Nay, apayain. Agong ungit kamitin bagay. Sabay may sakang agsasaw. Hay! Marurutak! Anyamanan ti pakarurodamaya. Ni Juanita man, manungal dawin di utang na kanyak awan pay. Ngam di matagbayadan. Adya, Umutang-utang ngam nagtiwod mat ngagbayad. Ay marurutak ka talaga. Hinton kwan mapankupok kapok kawan ije balay da. bakay. Ho! Ne, da kayong gayam ti masabat ko, Nana Pinang. Kaslagong ungot kayo. Sana kasla, lablay. Talagang agong ungata. Ha? Kaapay, Nana. Dayjay Juanita. Di na amuti agbayad iti utang na. No saan agapoy ti kwartak nga impautang ko kankwana. Saan anakadal dagiti ubing na itatawan. Gaputawan igatang na iti usarda. Aniya? Gaputadyak sing-singiran. Saan matangaw may agbayad ti awanan bain na Juanita. Payman ta inak pagsasawan. Ay na, Nana. Saan kumamat agasta? Ngamin, da kayo tinagboluntaryo nga agpautang. Saan mat animanang Juanita tinangpilit kada kayo? Ay basta, utang is utang. Saan ngagbalin kanyak dagita sarita, mawatam.
Anya? Kasta timbagakan ka di bakit? Ang nagsasanga ti Sara na? Wan bakla, nakalas at talaga ti ugali dayjay abakat. At wan man. Manipod pa'y idi, kinaging ka ita. Hay, managiboy-boy dahi dyan. Aging tutulong itipada na atao. Inton kwan. Awan pa'y rat manungal daw, iboy-boy nan. Ay, agyaman dayjay abakat, tasaan da atutupan. Ay, no siyak lati pagaramida na itikas jay. Talaga at tutupa. Anya? Juanita! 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 Ha? Kumare, abi nga agpukpukaw ka mo dito. Nakababain ka dagiti ka aruba. Ayawan bibiyang kau no mga dagiti karuba. Di kanyak laang. Bayada mo ti utang mo. Aniya? Dayta ti pagungungtan yaw, kumare. Nagsaritaan tamat, abayadak mo't tadayjay. Ngam saan pa'y kumanga ita? Ngamin, awan pa'y naurnong apagbayad ko. Ayawan bibiyang kau no anyaman ti rason mo. Basta bayadam dayjay itamot laang. No saan ka ngagbayad? Idarong ka iti stop ah. Wano ipapulis ka. Aniya? Anyamot ang tikas na nga ugalim. Sika tinagboluntaryo nga agpautang iti kwarta kini Juanita. Ngamita agong ungit ka. Jak nga rod mauray nga umayag bayad. May saka mag. Saan ka makauawat ako na? Anya, Orayak nga uray. Awan mo ti ropa ni Juanita nga umayag parang. Kalpasan ana usar na ti kwarta nga impautang ka. Ha? No saan agapo kanya? Saan anak kaadal dagiti ubingda? ay na, pinangaya. Awan pa ti makalawas manipod idi nagpautang ka kinkwana. Ngamita, umapapoy mo tinday tapong tutmo. Ah, awan pa'y makalawas. Ay ah, Good wine. Ay, salbag kini ti kastoyaya. Saan mo magaya mapampanunutay? No kaano ti nagpautangam? Basta napanunot mo ang mapanagsingir, mapangkalatan, nga oray ka lagpok-kapok man. anya! Wando na. Parikot ko nga ron ita. No sa di no ti pangalak iti bagbayad ko kankwana. Tapno man sardengan na ko nga may pukpukawan ni Jebalay. Nakababain ka dagiti ka aruba. Ay na, madanagan na Juanita. Ang mga nukas tamot ti aramidan na kanya. Gapo iti kwartaan na utang ko kenkwana. Ay na, masigurado akas tama ti aramidan na kan ka. Siyak tupay. Awan pa'y makalawas manipod imutangak. Ngamita, iboy-boy na matan. Ti kasayaatan nga aramidan tayo, nana. Mapantayo laangan iti ayan ni Manang Luz. Isu laangan ti mapantayo pagutangan iti kwarta. Isu ti pagbayad tayo kin ni Nana Pinang. Ha? Wala na. Iti kasta, mabayadan tayon ti utang tayo. Tapno awanan ti pagparparikutan tayo. Iboy-boy na magayam. Ket, ada na utang yo. Ay na, naimbag nga rutad na. Isu ti mapan mi ibayad kin ni Nana Pinang. Ay, jakon urayan nga umainakmet po kawan gapo iti utang ko. Ay, nasayaan, tanapanunot mo dahit na. Naimbag ni Manang Luz. Tanuawan pagbayad mo kahit makitungtong ka, makaawat. Nuni bakit pinang, ay, naglaing nga gibuy-buay. Wan nga rod, kunak lakit din no nasaya at ti ugali na. Isu ang nagagara nakmat nga imutang idi pinautangan na ni Nana Juanita. Ay, husto lang tanapadas yun. Inton sumaruno, amo yun ton. Ura iso tag voluntaryo nga agpautang. Saan kayo nga umut-utang? Oh, aday ta. Dayta ti bayad ko iti utang ko kan ka. 1,500 dayjay. Ngam ni nayunak iti duwagasot. Iswa 1,700 amen. Ha, uray sakmet nana. Oh, at titibayad ko iti inutang ko kada kayo. Nay, apay nga agbay bayad kasi kaduna.
Kat saan ka pa'y matasing-singiran? Ay nananadya kun urayan pa'y nga umayo aramidan kanyak tikas iti naramidyo kininanang Juanita. Anya, impagarup mi no nagtao ti tapuso yu ti tumulong iti agkasapulan. Ngam saan mo ta iboy-boy yung magayam. Huwag nga rod, mare. Nga mo mila kumakas tagayam ti aramida. Saan kami lakuman nga imutang? Kan may si kamot tinangibaga pa utangan da kami. Saan ada kami tinagpilit? Ngamita, kasada kami matan ti parparwarin nyo a nagpilit kada kayo. Ay na, pasensya kay kumanda. Alaan nyo dito yung kwarta. Kaano man, saan kami to nga umutang kada kayo? Man nagibuy-buy kayo. Anya! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Nay, isa. Adda ka mo dito yung bangkag mo. Sa din ako mang, iti sa baling ayang kaw. Iti bangkag ko, Saan ka di akayat mo ti mga asawa, insan? Why? Kaya pa ayang. Kayat mo, tay kang kay titik-smith mo. Apay, amok mo tayo, iti makitiksmit. Kay surwang ka, insan. Kin may sa kawang magsilpong kaw. Ano na mo na, insan? Kung kumatang ka, nagano ti kwarta minsan. Kadwa naman naman pang kumatang, mata, diyan mo ti gagadangan. Itong bigat, saan ka ngagbangkag, tagpailit ang araw, insan. Ya, saan ka nga bangkag ita? San tatang-tang, gudong kami kanin sa kuwanar daw. Ipagatang mo langin kaninanang mau, no da kayat mo agatakain. Amo na ayang, mati kumatang iti silpaon. Ang silpaon? Apa yan, ano ang ti silpaon? Makitiksimitak mo datap no makasawa mo tayo. Ano la amin? Kayat mo ayat makiasawa. Diyo kaya tamadaan kayo iti apaw. Dati pa nagkunamaya ka adam mangayat kan kabalasang. Kapay nga wangay. Kay tabusis mo, nakasingsing kay. Pati pa nagkatawang ko nagsinggay. Sa bagay nga paisaw. Busis mo langin ka bastard ka ni ti balasang armam karneg. Nya nga, insan. Intan na. Nya nga tararamidam dito likod ti balayaw. Sana ka mapaninsan. Ha? Tapay nga. Nagtungtungan tayo di kalman nga agudong ta. Mapana li bang kagkaon. Nagbaliw man ti panunot mo ninsan ah. Jak kayat ti agaramay. Iswa jak kayat ti kumatang iti silpon. Nagbit ka mga nagbabawi ninsan. Si kalangin ti agudang. Apay nga na nagbabawi ka insan. Sayang gated cooking katik smith mo, nagpindas pa eh. Naglalakay at latabaron Anya? Kumusta kayon nga textmate mo? Ay na, pagsarsaritaan mi nga roon, hindi pa nagkita mi. Imbag man, katjay nga'y birbirukan na mat a textmate ko. Nagbabawi ka naman. Apay nga'y, mabain ka naw. Managbabain ka nung amin day, jay akasinsin na. Ay, bayamon anya nga'y nga roon. Ay na, umawag to kanon ni Nardo. Denggan taman ti boses na. Sige, denggag tuman nga ron. Agaya tagsamanan. Ay na? Agayat ka na talaga insan. Ay kawang nga raw dinsan. Kat mabaling ka mo ilat nga agayat dinsan. Awang mangayak kanya kabalasa nga. Kapoy ti boses ka. Ada. Apay nga minaday ti panunutan mo insan. Isumutin ba ka ni tatang? Bat yam to mga minitatang mau. Ay, ang mga numabasta dakto lang. Kaya masakta na. Numabastad ka, di agaram kan tumanahin insan. Nagado di ta babay. Ay, wala niya. Ay, wine, ustaw. Mala, intan gumatang iti cellphone mo. Ta surwan ka man ngag cellphone insan.
adenggan ti boses mo. Siguro, nagwapo ka iti persona. Saan mo't unay? Ay no, pati pa nagkatawang. Nagmayat adenggan. Ay, may nilawaksan kan ko. Ay good, agkasartan ang araw. Saan tapay mo't anang kita? Ay good, agkita ta na, maray. Ay, di kasinsin mo nga. Ako nam nga itad mo aka-textmate ni insan ko amarilaw. Ay ni Kardeng. Susurwak pa lang ang cellphone, maray. Ay, di naman. Amumutan, di makal ito'y away. Hindi siya lapangkag, dayan na. Kasta ka day. Ang apama na masursuro na tayo ang cellphone. Itad ka, tinampar ni Marilaw, akasinsin mo. Tag-text meet naman. Sige, ururayan nga minday taninsan ka. No, agkita ta. Itugot kung tumot tininsan ka. Ta, agkita takin ni Marilaw. Ay na, may mayat manan mo kasta. Lakay, nakaluto akaon, mangantayaon. Ay, abam ni Kardeng. Anya ngay kararamidan na ijerwar. Nakatugaw mo't ijay patuki na anakadumong. Yakwan mo niya tararamidin na. Kardang, mangantayaon. Una kayo na. Anya ya kararamidan din na. Bala, bye-bye amon. Umunatan namangan. Unak man, wag mulmulakan itinatang Kardeng. Agmulmula, man. Ay, saan mo pa imot anarog yan tinagmula? Agmula, to ko na, man. Anyalagan dyan aramidam ngayon aldaw. Ay kagtrabaho ka, di tibangkan. Karuroot mo tibang kagmaw. Ibaga man latipod na. Agar-ari ma, isuwadya nakamula kin nakalinis tatang. Anya, Agar-ari ma ko na. awan ti mangayat ken ka, apay adaya. Katiksmit ko, jaral ma. Ay, basta rin na kanto na jay. Iyo nga minibagbaga ti kasta tatang. Mari, nakakaya namin ni Marilaw. Ay na, nag-sweet nga ag-text ni Karding insan. Ay ya. Kanayon na adamagan no nanganak kun. Ipalagip na sa anak ka nung agpabisin, tapno sa anak nga agsakit. Ay sus. Kuna nga min ni Nardaw, anasingpat daya kasinsin na. Ngam, saan kami pa'y nagtungtong? Ay katagtungtong kayo Bayam, taibagak to day takan kwa na. Kaslakin ni Nardaw, nagmayat ti boses na. Ay na, mainlove ka dagos insan. Agpatpat nagsamot di silaw, iji silid ni Karday lakay. Ay, wag nga raw. Ada ka no text meet na kat nga rarben na. Ay, bagbagam di anak mo. Bagbagak may. Amumot dagiti babalasang itan apanawan. Napili da. Sa bagay, nulang Sana pa atin ni Kardeng. Insan, tawagam ka nung ni Marilaw. Mabay, nakinsan. Pagbay na mo ay kumainsan. Nasken nga agsarita kayaw. Ngay, mangag na tinalas a boses ko, kag babaway. Imposible mainsan. Kano nagtagar ka man? Agkita ti ulatan. Tawagam pa'y kanong araw. Nawagak to, nadalog ko. San mo nga ibaybayag? Tawagam mo. Ay na, agtungtong kaming kini Karding. Sige man, tatanggak ti panagtungtong niyaw. Umaw-awagan. Ay katsong bata mo Hello, Karding. Kumusta ka? Hilaw, kumusta ka ngayon, Marilaw? Insan, apay ngay, nagsinggit mo ti boses na. Ay, jak mo
Naperdin samot nun to'y cellphone ko. Karding, mabitlaang Titaak man no anya ti perdi to'y cellphone ko. Ay, naperdi ta cellphone mau. Nagsinggit mo ti mangag ko a boses mo. Kasla boses ti duwende. Ay, nasken agumatang iti baro a cellphone ko. Saan ka nga gumatang? Iti baro ang cellphone mo, Marilaw. Awan perdi day ta cellphone mau. Awan? Kinapudno na ka, talaga kasto, iti panagsaw kang boses ka. Anya? Insan, nangagkudya pa nagtungtungyukin ni Karday. Ay, apay ngay akas di ti boses na. Di man lang bagbaga ni Nardo at duwende gayam di kasinsid na. Hindi nga ta? Kunamat abasit ti boses na. O, di basit na. Pati pa nagkatawa na. Kasla katawa ti duwende. Ay, na insan. Di mon uyawan, nagkita kayo. Agkita kami kadipay. Ay, katwan mat Ay, amo kun tilangana. Ay, jak kayaten ti makipagkita kan kwa na. Kat no nagtutungtong tayaw, magkikita tayaw, san ka day insan? Ay, ad-adala ang amadismayaak, numakitak tilangana iti personal. Tungtong kayo gaya man ka ni Marilaw insan. Sinuro ko din baga ma. Ipili mong tumang nga may. Iso nga duwang aldaway na sa ngagtitiks ni Marilaw. Nadismayan sa amot tay. Ha? Pudo din baga ni tatangkaw. Awan ti babaya mga yak kanyak. Ay na, saan ka ngagsaw iti kasta, insan? Hindi ay chachar si cellphone kaon. May baya kaon. Saan mo ka di akayat na makipagkita ka daw kada, insan? May diya kaon. Agkikita kami ka naw. No kaya't mo, sumurot ka. Si kalatan na. Talaga atak dirakon. Tiyag lala kaya baraw. Hello? Imbaga kung kini Marilaw, magkikita tayo. Saan mo akayat ni Karding ti makipagkita, Maray? Nay, apay ngay man. Mapain ka naw. Ay na, di mo mat ngaming imbagbaga. Akas jay gayam ti boses na. Apay, kasapulan pa'y ka di ngay bagak. Anya ka di tila nga di kasinsin now. No, talaga akayat yung makita. Umay kayo dito'y lugar may. Ta ipasyar kayo, iji balay da Karding. Nasayaan ano ijay tayo lugar da Karding nga agkikita. Agkita kayo matlangan ijay textmate na, Marilaw. Saan kami nga ag-textmate? Nanipod day di na odi apa nagtungtong me. Saanon ang nagte-text? Ay, sayang matan niya. Ay, nasaysaya atin day di ana pasamak. Tama nga no nakaam-amak tilangana, no kita kami. Sinaw dagijay babalas ang akadwa ni Nardaw lakay. Arman kano man ni Nardo di Maysa. Di Maysa na podpodaw arman kano idi ni Karding. Apay, saan itan? Jak amo, tay so umati ko na ni Nardo. Apay, adim bagas da ngay dito'y balay. Katawan mo't ni Karding ditaw. Adamot ijay bangkag. Isuti ko na. Mapanda kano pasyaran idi bangkag. Adaw, timula ni Karding aprutas. Kinalawa ti bangkag na. Makita dantaw. Uray kasjay lang ni Karding. Tanagagat ka na ano sa baraw. Swerte ati balasang ama-asawa na. Nakita maon di balay da Karday. Wan, ay na, nagdakkel mo't gayam ti balay da. Ken naglawa ti paraangan da. Day tataltalon na makikita yaw. Kukwada day ta. Ay,
Apay ngay, di mo man laing bagbaga-abak ng dagayam. Ha? Sa dino ngay ti ayan ni Karding. DJ man na oh. Nakatakder, iji bangkag na. Oh, DJ na nakita na kayo. Karding! Adda kami! Ay na, nagtayag magangayam. Wen, adayo ang na taytayag ng iti siya. Ay, kunak no basit ang lalaki. Insan, may nakabisitahin. Iso ni Marilo at ex-meet mo iday. Insan! Marilaw, kumusta ngay? Nasaya at latamat. Ay na, nagwapo matgayam ni Karding iti personal. Nagtangos ni agong na. Nagmayat tinipon na. Kumusta ngay Marilaw? Nakaumay kayo man dito lugar may. Mapantayo di kubo-kubo atay di tayo nagtutungtaw. Ay na, adda pa'y kalit na. Asino nga artistan ti karup-rupa na. Mala, mapantayo nga raw, DJ Kubo-Kubo, maray. Marilaw. Ay na, nagadumatan da ito inuli yung agkasinsin aprutas nga yawin may. Pasit la dayta. Ito nagsubli kayaw, ay kat adadun to pay Diya mo ngay takay nga umay. Itong maminsan ta pakamonda. Tapno makasagana may. Agyaman na Karding. Ang kayat ko ti gumurakan ka. Apay nga gumura ka may. Kasano di nakmatan tineteksan. Diyak matan makontak ti number mo. Mabay na mga meeting ka. Teksan na ka. Promise mo date na. Wen, kunamon insan. Ito nagawid ka. I-charge mo yung cellphone mo. Tatawagan madagos ni Marilaw. Available 24/7 para kan ka, Karding. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Nagsakit ti tiyan ko, ulinaw. Ay, Saus, delikado no ka na yung agsakit ti tiyan mo, tatarman, o. Apa yan na ibagam? Apa yan delikadaw ako na? Ang mga no sintomas dahil tinadagsin na sakay. Anya? Wine, ang mga no adan acute ulcer mo, tatarman. Cute ulcer kunam. Uwing data, man-manon ti makalasat, iti kasta sakay. Anya? Kaduan na nga agsakit ito ulcer, te matay. Maungkal adagaws. Ay, sapay. Awan pagpa-check up ko iti doktor. Ay, Saus, ay ka ila ko muna tayo kakaisunan ang mo, tatarman. Pagpadoktor mo, sapay nasakit ti matay. Anya? Anya manandag iti imbagbagam kin ni Tata Armandi, no? Rinabak ko lang, maaba kay, pinag-nervyos ka. Imbaga nga da acute ulcer na. Ay nalakay, amang ano day tanalabos a panagrabak mo ti pakaisagmakam. Danag mo na yan. Apay ko mamay sagmaka ngay. Pakaragsa ka na ito nga raramidag baka ito. Anya lakit din lino, nagalas day tang aramid mo. Ni tatarman din napili ka na bakay. Tamo ka nervyoso na yay. Ay, makamu kay tibiyag mo lino. Ingkakit din rabrabakan gelakay. Inton kwan nagsakit iti puso. Niking ti lumabas iti parangan. Isuman ti rabakat. Adaytan. Nay, Keng. Sika ka di daytan. Apay? Ay, Saus. Apay ngay. Delikadaw, no? Apay? Awang mo tinakita nga ulo mi tay sumungad ka. Anya? Ay, Saus. Delikado na ito apartaan, Keng. Ada ka no dakis, mapasamak king ka. Ay. Di nakman rabakan iti kastalino. Ay, apay so ti magbagak, Keng. Isong araw na dinamag ko itay.
No si kamoy lang, ti lumabas ito parangan. Anya? Ita, adan makita nga ulom, Keng. Ay, jak tayo, tikas ta, rabak mo lino ah. Ay, sana ka mga nabrabak, Keng. Agpaisaw na kiti, bagbaga na kiti lalakay, kung babakay. No di mo sumangin na ita, ay matay ka kanaw. Jak pa kaya timatay, linaw. No di mo kaya timatay. Sumangay, tapno saan ka amatay, oh. Kasano ka sumangak? Ay ka parigo mo na itan, Keng. Yakan mo no kasano sumangay. Mamanot ang biyag iti kasta, oh. Anya? Nang rabak ka manan iti kaaruba, Lino. Day talatan ti amom nga aramidan iti biyag mo. Ay na, pakaragsakak ko na mana hindi mga rabak, Maria, bakay. Intun kwan na isagmak kan iti day tangar aramidam. May sagma nga. Awan to apolos, ti pakay sagma nga. Uray po utang, timbagak. Oh. Ay, anya lakit din ti asawak ama nagrabak. Ti amom nga takot na saya at day tangar aramidam. Ado ti mabutbuteng gapo iti nalabos apa nagrabak mo. Oh, ano ti mabubuteng nga? Di ka man sumanaw dito, Maria. Pakaragsakak ko na man ang tararamidag. Unay mo dati. Ni saya kiking tutin ni lumabas ito parangan na. Ha? Rabaka man day ta babae. Nakasusuon ni tilaba. Naglaon laki di tinatang ti sinusuon na. Anday tan. Ha? Ay, kabalyaw! Ay, Kabalyo, anak ko lang, ay! Unay kanisay. Dahil lang inarami ko, nakiktukan. Yak kaya't ti makikiktaut! Ano ikaw? Sinipanan mo tanisay? Day ti maganap maulinaw. Amom lang arudan na managkikiktuta. Kiktutan nakpailaan. Ha? Ala, pidutam day talabak anargrag. Nay, Kawanan kay di bain? Nagalas day tangaramid raw. Ha? Oh, anya nga ita. Nasipat na ka ni Isay arinabak mo. Nagsakit ti pingping ka. Gapoy ti panang tapis na kanya. Amom lang arudan akikigtutan day jay akaruba. Ingka pa'y lakinigtot. Ay, diyan mo namnamahan na sipatin na, Jow. Ay kagunggunam ata kinigtot mo nga rod. Kurang pa'y day ta nga inaramid na kan ka. Dinanog na kumaday tarupam ka. Anya? No di ka agsardang iti kastangar aramidam. Makasarak kanto iti mangdisnog iti subsub mo. Nagaluk-luk na ti asawa, Maria. Apay ka di, Tata Arman. Ay, imbaga na. Kada sakit ko nga ulcer. Ha? Eh, lakok pa ite kakaisunan ang ko tapno na pagpa-hospital ka. Yung ko naman ti doktor agagangay lang ti sakit ti tiyan na nariknak. Anya? Eh, talaga nagdakas ti asawam. Namatpati ka nagiti bagbagana. Naglay nga magraba. Ay natata, siya kung ti agkidkid daw iti pamakawan iti inaramid na. Bayan nyo, bagbaga akmat ni asawa, ngam din akmat dengdenggan. Natimistik ko na mati ka nagiti bagbagana. Nagtumpalak mga daga. Tata Arman. Ay, no, di alam makapagtagpal. Ay, madisnog ko ni Linong asawa. Nasakit tinakam kan ni Tata Arman, Lino. Apay kung mga agsakit tinakam na kanya, ay mo, Maria. Gapo iti panangrabak mo kan kuana nga dasakit ng ulcer. Ha? Di jay? Oh? Ha? Di ka man kundi isum dita. Tasaan anasaya at dedye nga inaramid mo. Agasam, tain la ko na pa yan jay kakaisuna anwang na. Ay kabasol na mga lang. No, apay na mati adagos. Oh, Ha? ita, agsakit tinakam na kanya. Ay, agmauyong kan. Tasaanan anasaya at day tangar aramidom. Ay, diyak kaya dahi tanga ibagbagang Maria. Oh, sana nga agmauyong.
Ag mauyong ka, ta saanen agagangay day tangar aramidam. Nasaya at ayat timang rabak iti padam ataw. Ay kinasaya at aparakan niya. Tapakaragsa ka nga raw. Ay di kan sumanaw ditang. Tanay, rabiyo na yan. Kaya kaunti maturaw. Sapulak nila kay kaulinaw. Nakita mo ka day. Ay nilakayaw. Ay diyan mo nakita. Nanausara. Ay, napanan na nga tanday jay alaklakayan. Si Kapay lang. May tinakita nga may dito arubayan. May nanausara. Itay pa'y nga may nga sapulak. Tasan matan anagaw-away. Kat adda ko maiparamid ko kunwana. Ang mga nung napamit nagsapol iti sa bali a babae. Nanausara. Anya ti kayat mo ha, sawag. Ay ka napan nagsapol ito bobing. Ngamitisi ka. Nanausara. Anya. Ay na, saan nyo nasa pulay? Tamang ano dan chicks na sa balay, o. Nagpaiso ka din ay tangay bagbagam linaw. O nga may, nana. At nga min nakita ka sa balay, ababaya, kakuyog na. Diyak kayat ti marabak linaw. Ha? No marabak mo dagiti daduma akaruba. Idumanak. Oh, Oray no bakit akaon. Kabaila kapag sinaon ti spiritaw. anya? Maminsan pa'y arabakan na itikasta. Pesitak day ka nagdakkel nga ulaw. Ha? Pagbalinan ka akararwa, linaw. Yay! Nay, apay di na muting kasarsarita. Tata Arman. Awanan kay tibay linaw. Nay. Apay ngay. Kasla kumilaw mutin na kiti mata. Tata Arman. Nasakit tinakam kukin ka. Indadanas na ka. Ay, mabit man lang, tatarman. Apay kumangay, ngayon dadanas ka. Inlakok ti kakaiso na baka. Tayong bagam nga da sakit ko nga ulsan. Ay, saan ko nabasol na ita, tatarman? Apay kami na mamati ka adagos, ngayon din baga nga dasaki mo nga ulsar. Na ay sakpay ki din takim basol. Kipuno ba kami, tatarman? Ay, Nay, makaugit ka mga talagang tatarman. Urela lumawa mo tabot tagong maun. ikakat katawa tadyak kayat ti style mau ah. Nay. Apay lumabang ka, tatarman. Ito naglastukan. Na. Laban gayam ti kayat mo ah. Ay ipulong ka kini usana ka bagis ka. Nya kumamit ti maramido ni Nana Usana. Ngay, may. Makitam daw. Sigurado ang pagbabawiyam din na namin mau. Kaya mugayam ti laban ah. Tarman nga, putay nga. Pulos mo. Anya ti tantanabutob mo si Kalino. Itay kapay asaan amakaid na. Ay, dahil man nalakay, Arman. Bubungan na kiday. Pinangtanak tawanan bay nalakay. No kano ulitag pa iti panangraba ko kingkwana. Ipulong na kano ni Nana Usana ka. Sana. Anya? Asino kumama na dyan baka Usana nga. Ta iso ti pagpulungan ni Tata Arman. Husto daytan. Malalakayan. Sana makagit over ti panangraba ko kingkwana. Talaga na sakit. Tinakam na kanya. Yo! Nalabos ni Lino ang rabak, tatarman. Huwag nga ron, King. Saan lasak tirabrabakan na? Uray dagiti dan duma kakaanro ba? Ura siya nga raw, tatarman. Rinabaknak mo da dya, Lino. Awan ka nun ti ulok idi nakita na. Kit matayak ka nun iti mabiit. Ha? Jack na gustuan ti rabak na kanya. Ang binaybayak latan.
Jacket at tutupan ti bagtit akas kun kwa na. No siya. Jak mapakawan ti awanan pay nalinaw. Katawan nakpay. No apay kanu na mati ka dagiti bagbagana. Ha? Aya? Salbag na jalinaw. Nagnirbyo sa maadagos hindi imbaga nga da sakit ka. Kasa nakapapapati ngamin dagiti bagbagana Tata Arman. Sumurot kamot adagosan ka dagiti bagbagana na uray palsumay. Ang magsagana ti awanan baing. Ipulong ko kani usana ka bagis ka. Ha? Kung ka ba ilan di makilaban ka ni Lina. Di ka bagis ko nga usana ti ipasangaw. Anya? Kikag man lang na jalinaw. Ang mga nagdep-dep pa iti babawi na. Kasta ka na ikabagays. Iwan na ba guys? Tiyak magustuhan tinaramin na kanyak. Saan lasyak ti rinabak na? Ado kamay. Amo ko unday tangaramid na kabagays. Kaya't nilino ti laban, iso nagipulong akin ka. Nasayat mo day tangay naramid mo kabagays. Anya ti kayat mo nga ramid akan ko na. Danugin man di pispis na. Anya pa'y Taram tamnog na kay. paltugak ka day. Ay, saan. Parigatim lang, babaan iti danog kan kugtar. Tukulak ka di dagiti tultulang na kabagays. Anakin ka. Day talang di paramid mo kanya. Pagdaram tingiwat na, tapos sana mangrama kay. Pusyak ka di amin ang ipon na. Anakin ka kabagis. Nabayag mo ta panawon, ayak nakilaban. Kadno siya kinay ti pagbot-bot nga dagiti padak abalod. May salang asaw agbutangdan. Ah, Kanaw ti kayat mo apan ang bugbog ko kan kwa na kabagay. hey, anytime. Sigay, umay ka tabuyam taramidak kan kwa na. Nay, dua kayo pa nga agkab sa tumasinag kanya. Jo, tatarman, nanaw sana. Ipakitam itatilaing mau. Ha? Kakuyo kung tikabsat ka. Ipakitam, malalaki ka. Ah, talaga pinaypaisum timbagam nga gipulong ka ni nanaw sana. Tatarman, anya kumangay, ilabang kanya ni nanaw sana. Bakbakitan, oh. Di naktagtagibasitan. Anay ka. Dinanog mo mutin ti rupa, nanaw sana. Daytoy pa'y tikugtor. Anay ka, tinugtaran na manananaw sana. Di ka matngarod lumaban linaw. Nagbig sa tinanog mo, nanaw sana. Ay, naidumduma ka mga yun. Saan lang aday tataramidakan ka tapnog nakam kan. Tok-tok kulak dagiti tortulang mo. Anay ka. Aurela, naritok na ito lang. Ay, pakawalan na akong tatarman. Nanaw sana. Ay, sana ka lumaban. Rabak ko lang, naijay. Nagnakam ka mat siguro itan linaw. Saan nga amin na tao kat marabak mo? Nanaw sana. Nagnakam kan. Anay ka, nagsakit tintero pagbagi bakay. Leksyon kan kaday talino. Nalaing gayam iti judo karate ni Nanaw sana. Oh, anyangay ita, tinuktukul na ti tultulang mo. Matayang San Maria bakay. Nagsakit tintero bagay. Itaray na lang ni ospital. Apay ko mga itaray kay di ospital, kat basol mo matlaang ti amin. May mga si Maria. Ay na, magdusa ka, Lino. Madi nga min tirabak mo. Iso anapasamak kan ka ti kasta. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag,
Dito'y drama tayo. Anya laki din. Anya laki din. Ay, unay magtinti kastoy abiyag. Manon nga daw nga awan trabaho. Ha? Awan pa yun maigatang iti mo ma. Ay, salbag. Ay nalakay, no talaga akayat mo ti agtrabaho, inka agsapol, ado ti trabaho ijay ili. Kargador no iso. Saan ajay trabaho, timang sapol kan ka? Aha. Amumatay na Jacqueline niya tikas di trabaho. Anya ka takargador nga ibagbaga mo? Anya laki din. Amo mga skill datawa karpintiraw. Apay kit din na mapanak agtrabaho akas kargador. Aha. Anya? Aha. Ay unay kan lakay. No ti tao kat adan pamilyana saanen arumbeng nga agpili-pili ti trabaho. Mawatam. Buneng! Kamatanagan. Addan tumangayab kanyak nga agtrabaho. Saan lang nga ita? Oh, papanamanan. Ay, mapanak man iji daya. Inaksapulan da kita babaro nga agmumuma. Anya? Madikat ti aldaw ka, nujak makamuma. Kasla matayak si ka. Ay unay kan lakay. Sobra daytan. Imbes aday ta oras mo amapan makimumuma. Ket usaram amapan agsapol iti panggadam. O, di nasayaat. Ay naaddan to ka di. Pakadanagam aya. Ay na, maistresak ka talaga ka. Addanto kang addanto. Kaanon to pay dayta? No agitlog ti baka. Ay saan? No agtambling ti masikog. Anya? Joke on lay. Ngala, inakom. Dasaya at tanasapat kabal daw. Nay, apay ka din na. Awisan kayo kumain ton bigat ijay balay. Ah, ay ikaw na. Dagita man ti pag-aayat ka. Ay, pasken ko naman. Wan, adda parchen may adu ababaw. Iso nga umay kayaw. Ah, apaw? Ay, agasam dat. Wala na, umay kami. Ket agyaman ang unay, iti panangawis mo kada kami, ah. Awan anyaman na, baldaw. Among bakit? Itay na panak nakipalanit ija ayan dapil. Siput-siputak di inayaban da alakay. Lakay nga. Di ngay nakabantay iti ayan dagiti watwat. Malagip mo. Awan, apay. Panunutak nga rod. Anya nga tano adalag di trabaho na. Anya? Makita ngamin ket kasla easy money. Amin kano apapanan napasken. Ikanda iti kwarta. Kasla maaw-awis tirik na ka. Amam, nagmayat ka atong paan. Tapno mariing ka. Kas ka lang amin agtagtagay no. Ay pudno ti bagbagak-bagay. Ken malaksid iti kasta at trabaho ti mamad daw. Adda pa'y may sangamok. Anya? Kunwari, adda na takawan na niya. Kaumay na kanya. Pugtuak no asino tinagtakaw. Kalpasan na, agpabaya na. Di easy money. Planuwag analayng no niya ti aramidag. Noan niya ti ibagak tunggal umay agkid daw iti tulong dagiti umay agpapantaw. Praktisag man no kasano ti aramidag. Ken noan niya ti tangtang abat no bilang addaw may. Panungtag man. Oh, anya ngay. Talaga ka di nga awanin panggap mo ang mapanmang sapol iti panggadam? Kwa bakit? Dito yaklatan balay. Don't worry. Dakdakkel ti masapulak dito, ingem ti mapanak ag construction, uno ag kargador ngay bagbagam. Anya? Nagwarasan dito'y barangay tayo amamadto akon. Iso nga uray po utam. Addan to umay dito'y balay nga agkid daw iti tulong ko. Anya? Di siyempre. Agsingirak mo't iti kap-kap na ka. Ay, sungardan ka man. Tapno ammom.
Ita apanawan, awanon ti mamatpati iti kakasta. Ah. Dagiti laeng tattao idi ununa na apanawan ti mamatpati dita ngay bagbagam. Mawatam. Ay na, di ka man sumanao. Ure kita, itisan nga agbaya. Adda umay dito'y balay. Anya? Ni Manong Baldong asawa ni Manang Tina? Mamado? Wan ka no. Isumot tinangag ko pag sarasaritaan dananang kantatang idirabi eh. Os? Mas daawak nga raw. Kaputa saan mo't asi, kud akas jay ti trabaho na. Amu tayo matan, asipod paiket sadot da dya tao. Why, di lamas yan kanibagat na trabaho para kada kwada? Ha? Ay, amok ate pampanunutan da dya lalaki. Easy money. Sadot nga ron. Siguro ah. Ay, saan siguro? Amok nga isutipod no. Nakadaktak kila na lalaki. Ngam saan nga agtrabaho? Ay, Diyos ko. Anya? Ni Baldo? Mamadto? Wan ka no. Salbag. Ay, di pa ila mapanbang sapol iti panggedan na. Isumit lagaya matunggal lumabas sa kiji balayda. Adda ijay sangod ang agtugtugaw. Nagmayat ti pa nagkapina. Agur-uray siguraw ti customer na. Ha? Kitway, customer ko na. Nagiti tattao nga uto-uto nga masidagkin ko na. Anya? Ngam sapay la ko matawan. Ngamin, amaw nga ramid na ladayjay. Tapno agkakwarta. Tawanan ba eh? Sadot alakla kaya. Anya nga ta, ano paglulukwan tayo da dya abaldo, ha? Ha? Anya ti kayat mo asaway? Wan nga raw. Anya nga tati aramidan tayo no bilang laang. Mapantayo ken kuana. Lukwan tayo anatakawan tayo. Ngore saan? Kitain tayo man, no anyat ibagana, no kun-kundit, apatuan na. Nupod-numot lang ang mamadto. Anya? Amangan kit di mo na makapungtot ka na tayo. No bilang laan. Ay, di ka madanagan. Siya ki makaamo. Talo tayo, kumpara kan kuana. Oy, alangan ba't nga atrasan tayo? Kit mapantayo ah. Tapno man sardengan na dadya trabaho na. Diyan lamang luk-luko itipada na ataw ti amuna. Makadlawa ka? Apay ngay? Awan mo ti umay dito'y balay nga kid daw ititulong ko. Ha? Manon alawas ti napalabas manipod nagwaras dito'y barangay tayo amamadto akon. Ang maging gay ta ka awan payla imay. Kat amuda akun kundit laday tanga aramid mo. Saan? Saan nakamapukawan ni tinamnama bakit? Marik na, nga daw umay intong bigat. Anya, ay nabaldo aya. Agar aramid kalaang iti pakaibabainam. Anya apakaibabainan nga ibagbagam mo. Addan tulat kwartak nga ibayad ti tao nga umay ah. Di kan tuman, paigaman. Anya, Sigurado kay kada iti daytoy nga aramidan tayo. Siya nga ro ti makaamo. Amangan kit di may. No makakatawa tayo. Kabayatan ti panakisarita tayo kinkuana. Ket lapdan nyo ah. Tapno matiklo tayo da abalto ah. Ay, anyakat asadot na. Ado mati mabalin a pagtrabahuan. Mamadto paylaan. Hoy, naku ah. O ala, mapantayo nga rodan. Tapno kitaan tayo man no anya ti reaksyon na. Ay, no siya ket excited ang makisango ken kuana. Oh, da kayo magayam, Romel. Uwan manaw. Da kami nga rod. Ay na, nagsayatan tayo may kayo. Ay, agina na kayo ah. Wan manong. Lamit lang ah. Ibagak ka ni bakit ang mangisagana iti merienda para kada kayo. O sige, thank you.
Anya, pag merienda ang pay ina. Wait, ala na. Ika ka din agungit. Ngamin, amok adak kalagatan ti singer kadakwada. Amok anatakawan dagi jay. Anya, kat anya ko mga rod ti ipamerienda kadakwada. Inka pa'y umutang iti ayan ni Kumari Mabasyang. Ibaga masyak ti agbayad, kalpasan ama singer ko ida. Anya, Inka na. Tani, agur-uri da iti salas. Naimbang nga oras yo. Anyang iti maipay ko kada kayo. Kwa, umunay ti amin, nadamag mi ngamin amay saka mamadto. Natakawan kami ngamin iti cellphone kan kwarta. Isungay may kami. Ay, kasta? Wan manong. At damat suspitsami ang ngala. Ngam saan kami asigurado. Isungay may kami. Barang maamuan. Nupugtuan nyo. Wen, awan parikot iti dayta. Maamuan tayo, mga sino tinangala. Ay, nasayad mo kas manong. Parikot ko ngamin dagiti ado a files ko iti dadya a cellphone. Ay na nagdakkel agata dyan nala na a kwarta. Kasta ya? Ala, agulay magtay nga ron. Rugyak apugtuan, no asino tinagtakaw. O sige, let's keep silence. Wal, kurimaw. No sino ka man na nagtakaw iti cellphone kun kwarta da ito'y abakla. Agparang tirupam dito'y danom nga da iti sangwana. No sino ka man, saan mo nga ibak nang ti kinagtatakaw mo? Lalaki mo tinagtakaw. Kasta? Mabit lang tayo tuloy ko No sino ka man na nagtakaw, agkabibaw tangiwat mo. Agparang iti daytoy adanong no anya ti lang ti cellphone nga inalam. Samsung din nala na niya. Ha? Ay saan manong? Bobo, dyan natakaw. Ay sti, Vivo, kunak kuma. Anya? Ay, mabit lang tayo tuloy ko. No sino ka man na nagtakaw iti kwarta ken cellphone? Pakaasin tayo sublim amin dagiti tinakaw mo. No sanak nga agbidot, 10,000 ti tinakaw na. Ay kwa, 5,000 lati na pukaw kada kami. Ay, kastaya. Ay, mabit lang tayo tuloy ko. Ay saanin manong? Agam ang mangaw kan. Ha? Tapno mo man niya. Imay kami laeng tapno padasin da ka. Angam ni, talagang aramidam ti amin tapno mamati kami. Angam, ay na, di kami mamatikan ka. Anya kita saan ako na mamadto? Kano mamadto ang ron? Mamadto ang al-alti. Ay na, ang kakipang sapol iti panggadam. Saan akasta nga agin papadto ka? Saan kami ang natakawan? Kung kunami laeng. Anya? Winat! Saan kami ang natakawan iti cellphone kan kwarta? Ngamtila mo tani bagbag ha? Samsung, kaskada 10,000. Ay nako. Ingkag trabaho manong baldo. Saan ka mang namnama dita palso apamadto? Mawatam! Kagiti awan ng bay na tattao. Oh, anya ti rupam itang kadagiti tattao, baldo. Naamuandan akun pundit laeng day taapam madtom. Ha, salbag kakit di. Di kakit ngamin mapanagsapol iti panggadam saan nakasta. Saan ta magkaya man natakawan? Ngam imay dapay lang agin dadamag dagiti awanan bay. Sigurado nga iwaras danday dyan nga naramid ta. Kat, Sus, anyang itinamnamaam. sigurado nga awanan ti umay agpapadto. Ano kastoy? Imbis na nagmayat ti plano, awanan. Ay, salbag day bakla. Ay na, husto lang dayjay nga inaramid takan ka. Tapno agnakam ka. Iti kasta, agtrabaho kamitan. Anya, kasta ti inaramid daw, kendi baldaw. Wena na, pinaglulukwan mi. Success Naamuan mi akun kundit lang ti bagbagana ang mamadto ka nun. Husto lang, adayjay nga inaramid daw. Tapno awanan ti tao amapan kankwana. Anya ka tamamad daw. Ay, sadot na lang ang agtrabaho. Wala ron, di lamasyan ka ni bakat na. Ay, kat bar nga ano itan kat makapanunaw.
ket mapanagsapol iti panggadan na ti sadot abaldaw. Ay, isi manay ti kayat na. Ay, si kamot gayam ti masabat ka baldaw. Papanamngay, nasapa ka may. Kuha na. Inak man iji ilay. Ada ngamin nag-applyak iji at trabaho. Iso nasapaak tapno masapaak mo na makadanon. Kasta, ay kat nasaya at saan aday tamampad taw tinamnamaam apagkwartam. Ha? Wan, pundo ti bagbaga. Apay, ang angaw ay aday di abanag. Basta latan amamadto ka, tapno laang agkakwarta ka. Ay nakababay day di ngay naramid mau. Kuha. Iso ahusto laang day taamapan ka trabaho iti ilay. Saan mo anam namaan nga dapat umaykan ka? Nga may nagwarasan dito'y barangay tayaw ti naramid da baklakan ka. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Ha? Nakabalas kay matatang. Sa dino ti papanan nyo. Ha? Ay, kwa. Adda mapan ko gatangan ni Jayli. Iso nga intod sumangpot ni nanang mo. Ibagam, adda na panak, wan? Wan tatang. Ngaman niya ngamin ay hati mapanyo gatangan. Basta, di mo mutlaan mo. Ura ibagak. Anya? Malahin nakaw, nanak ko. Turayim latan ni nanang mo, asumangpay. Wan tatang. Neng, apay nga agmay-may saka anak ko. Apay, awan ka di pa'y ni tatang mo. Si Mang Peten nanang, ngamrimwar manan. Adda ka numapan nagatangan ijay ili. Anya? Anya ka no ay hati mapan nagatangan ijay. Salsalud-sudak nanang, ngam di namot imbaga. Salud-sudan yun to ano sumangpad. Anya nga tati mapan nagatangan ijay ili katrumabiin. Ala, umay kan ijay kusina anak ko. Mangan takit din. Adda in take out ko amakan. Maudin to ang mga nitatang mo. O sige, nanang. Ay narabiin Joshua. Ngam rosaryo, tinapan mo ginatang ijay ile. Wan bakit? Sulat ti gagara ka na pa ni Jayli. Nga uray rabi. Anya? Gimatangak iti dua rosaryo. Iso da ito, iti maysa. Kita mo. Yung kwintas kumutin Ha? Kanya maysa, yung karga ka iti sangot ti motor. Anya? Ne, itaman pa yan na panunot mo agumatang iti kasta? Nakaskas daaw. Si kakit dimod bakit? Kit gimatangak ka, taimbag lang amang bantay kanyak. Kun kastamot tan iti motor ko. Nang runa kit inaldawak arumwar ama pa nagtrabaho. Kat nasaya at nga ron ano kasta? Wen, bakit? Madlaw ko ngaming kay. No marabyanak. Kasla addal alya iti liklikudak. Kasla adda umang angkas. Isuan na panunot ko ti gumatang iti rosary. Bakit? Agasam manday ta pare. Ada mat rosaryo nakabiti na, hindi tatanggid ba? Ay katuwan mata pare, apay kapoy. Talaga adi madlaw ni bakit mong ado ti chicks mo. Kapunta kunti rosary ka mo tayo. Ayun pare. Saan lang nga da ito tengag ko? Tapay iti motor ko So asaanin na talaga makadlaw, di bakit ko? Amum talaga ter aramida no maipapan iti chicks niya. Aramida mo aminan. Tapno saan ang makadlaw ti asawam? Ay katuwan na pare. Nariga tayo, nubilang lang. Pre, siguro nagsinarak kay manin kanila plenya. Wan pare. Nagsara kami di kalman. Kat inton malam, ni dali mo iti kasi nara ka. Anya, dali. Di bakla nga da inuman na.
Wen. Ay, unay kan. Ay, sus. Pinaggigidan mo, pare. Ay, numaamuan ni bakit mo dahil tangar aramida, di alam mo. Saan na maamuan pare? Ngamin, adda Rosario iti tenged ko. Niya? Ay na, agyaman na ka. Kunat mo di kan umay, darling. No imbagak nga umayak, darling. Umayak. Mabalin ka di mo tasan. Sa bagay, awan mo ti malagip ko a promise mo, adi mo tinungpal. Kituan. Anya kalaki din na ya. O ala, uminom tangarudan, darling. Sana bale, sakti agbayad iti amin nga inuman kin pulutan. Just drink. Tapis ka talaga. Ay, awan na nyaman na. Basta parakan ka. Anya ti ko na mare, gimatang nilakay mo iti Rosario? Wan kumare, dua ti ginatang na. Ay agasam man mare, nangibitinan na ngay. Jay maysa, inkwintas na. Kat jay mo't maysa, imbitin na iti motor na. Kasta ka di kumare. Ay na, naimbag ka pa'y, adda makitam ang nagbaliwan ti asawam. Agasam man day ta, gimatang iti Rosario. Iti saan amabayag, mapanto ag simbaday jayon. Ay na, sapay la ko mga rod takasta, kumare. Ay, nilakay ko. Ay na, awan lat amok iti dayjay. Ang mga nuag kuyog-yog no makaigam iti Rosario. Ha? Wen, kumare, iti kasding ugali na. Amang nginom lang arudan, ag kakanat pa'y dagiti babae na. Anya? Wen, kumare, iso nga awan namnamak nga agbaliw pa'y ti asawa. Ne, tenga trabein. Ngam apay nga tangawang pa'y ti amam. Wan nga rod nanang. Kasla rin na biimatan amala daw nga agaw awid ni tatang. Wan nga rod. No sa dino nga tati papapanan na ah. Ne, ada ag tuk-tuk-tuk. Amangan no isuraytan. Takayon ti mangilukat itiri daw nanang. Mabuti nga. Amangan no saan ani tatang. Apay Joshua, kanayon ka mo na marabyan. Ha? Ay, bakit? Adala nagdagasak. Aniya, nagdagasam ko na. Amangan kit demat no ada babaim ah. Ha? Ay, saan bakit? Saan? Anya kita babae ngayon kay bagbaga. Awan babae, bakit? Naginom kami lang iti balay, ti maysa kumpare. Nasaya at no kasta. Amon bakit jak maaramid ti agbabae. Amon mait nga orela dua ti Rosario. Maysa iti tenged ko. Ken maysa mat iti tenged ti motor. Sapay la kumatapod no lagi ta nga ibagbagam Joshua. Maamwaklaan mo sa dino ti papapanam ah. Maputad ko talaga dayta. Bakit? Ay, kaya naimbag man, ta saan na makadlaw ni bakit mo kan ka, pare? Saan pare? Agat atap mo, magpatinggalang iti at-atap. Anya? May isa lang amin ti adda iti panunot ni Nanet pare. Tiyak maarami, tiyak babae. Kaputa, nasing pata. Ngamin, adda Rosario, iti tenged ko. Kan addamot lang, iti motor ko pare. Ay, una yun. Biliba ka talaga kan ka. Kabailam lat nga agilimod, iti palimod. Ay, katuwan na pare. Apay, kapoy ako na. Ay, agsarsara kayo kadipay kanilablay? Ay, uwi na pare. Iso na lang. Mamindwalangan, iti makalawas, no agsara kami. Anya? Amamutan pare. O mabalin lang ko mapagduag ti bagay. Ay, inaramid ko na. Na. Saan lang amin kit adalable, kandalay, ti kasinsinara ko ita. Adda na inayon pare. Anya? Ni Prise. Diyan ngay, kadwamot lang ni Dalay, ngagtabtrabaho ijay ba? Ilimlimod mi lang, ngagsarsara kami pare. Tanusan ang maamuan da ijay abakla.
Ay, apaw. Pinaggigidan mo talaga. Wun, tinapatay. Saan amaamuan ni bagat ko? Kasi ti kunada ka rodain, mas maraming babae, mas maraming swerte. Anya, sigurado kayo iti dayta nga ibagbagayo, Manong Randy? Ay na, wen, ading tuna. Sigurado ak. Ay, diyak kumakayat nga ibaga nga maasyanak mat kanina net kay. Napulos ti amo na may papan iti saan anasaya at ngar aramido ni Joshua. Una yan ni Joshua. Punaklakit din no nasaya at ti panagpampanunot na. Kundi bitin iti rosaryo iti tenged na. Ken iti motor na. Ng babaero matlatta. Wen nga ro, saan la amay sa? Uno, dua ti babae na. Tatlo pay ah. Anya, Wen, dua babae ken may sa bakla. Uto-uto mga min di bakla. Panatar ni Joshua, apaw. Libre na amin na yun. Ore, mano aribaw. anya. Ay sus, saan anasaya at dayta nga aramiden na. Kaasimat ni kumarik. Ay, ibagak dayto kan kuha na. Wen, ibaga ma. Hindi mo ipagbaga. Asak tinang idanon. Wen! Amangan kitimat no ada sa bali a babae. Malaksid kanya ka, darling. Ha? Ay, kwa. Awan, darling. Si kalaang ti babae iti biyag ko. Promise. Nasayat no kasta. Mala. Agordal ka nga rodan iti inuman ta. Anya ka diti kayat mga inuman ta. Ibagamla. Siyak ni makaamo. Orean niya. Basta arak. Si kakit din. O sige. Mabilang ang pang-asim. Tadi ka nagbarte. Itulod na pa dagos ko. Iso a kontrol ang ti inom mo. Wen ka di. Don't worry, darling. Ala, hindi kita gorderan iti arak. Apaw, naimbag man na nakaawid ka pa, Joshua. Ha? Kwa. Anya? Panunutong pailaang no anya man ang tiirason mo? Ay, saan magbagat? Anya kalaki din na. Siguro, adda babae man niya. Si kakit di may awan, bakit? Nasingpwet dahito asawa. Anya kalaki din na yan. Amumitin bakit? Orela dua ti rosaryo. Isuapat yung matibag bagak. Awan babae. Kunak manen, bakit? Kat, anya nga rod agapo, akanayon ka marabyan. Naginom kami lang, bakit? Kadwak mo dagiti ko kumpare. Ay na Joshua, uray agbayad ka. Jackpot yun day tanga ibagbagam. Sa bali di agparparig na kanyak kat. Maamuak lang nga dar aramidom at jak maguston. Utdak day ta kunak tumat. Anya? Naimbag tanadanon ka dito'y balayo, kumaray. Wan kumare, naranaam nga awan na panak kita. Awan nga min nakitang danak itakat. Kasta, ay namare, imayak tadda na patig nga ibagakan ka. Ha? Anya day ta? Makapakigtot ka mat? Pagsayaatan ka di? Saan apagsayaatan, kumare? Amok apagsakitan ti ulom, ngamnasken amaamuam. Ha? Agkakanat mo't gayam ti babae nila kay mo. Ay sos, adda na kaibaga kanyak. No di mo pa yan, surutom nila kay mo ijay ili, ijay pagiinuman. Anya? Saan lang kano amay sa ti babae na? Uray dala talo, dua babae kan may sa abakla. Anya? Udno talaga ti atap ko kini Joshua. Mas daawak ata apay akanayon mo tan amarabyan. Tiliwam ti asawang mare. Saan anasaya at day nga aramiden na? Di nala pinanunot ti anak yaw. Oh, itaman pa yan asapa ka ang nagawid, Joshua. Ha?
Siguro, naamwam nga amukon ti Aramida man niya. Bakit? Awanan ka itibain? Salbag ka alaklakayan? Ape at tinungpanak mo ten, bakit? Kundi bitin ka iti rosaryo di tatangad mo. Kun ijay motor mo. Gayam ano ti babaem? Salbag ka talaga? Anya? Asino tinakadamagan manan iti dayta, bakit? Awan bibiyang mo no asino ti nakaibaga kanya. Awanan ka itibain? Agasam uray dalatalo. Dua ka no a babae kun may sa abakla. Ha? Alaom amin akawas mo dito balay. Amin agargarot mo, agtalaw kan! Ha? Ay, bakit? Awan na mo ka pa panak. Ay na, Joshua! Anya nga awan? Ay kat, pagsisinublatom ang awidan dagiti babaeng! Salbag ka hide! Ay, kasta unay apa nangidaydayaw ko kan ka, gaputak kundi usar ka iti rosaryo! Ngam gayam ado babaeng, ah! Ha? Di ka laagbain! Alaam amin akawas mo, agtalaw kan! Awanan ka itibain a lalaki. Ha? Apay nga tinungpanak mo latan, darling. Di ka man aging didi nga awan amom. Ha? Imbagang kanya kasaklaeng, awanan sa bali, ulbod ka. Kwarta ti kayat mo kanyak. Kundi bitin ka pa iti rosaryo di tatangad mo, ha? Ngam, ay, saan mo't gayam ta ulbod ka? Ay. Imbagang pa'y kanyak nga awan ti asawam, ngam adagayam. Ay, kwa. Pasensya ka kuman, darling. Gusto ko man. Agsarita tayo, Jerwan. Nakababain nito yung unag. Ano ti tao? Awan bibiyang ko. Pakaragsak at ti pa nakaibabain mo, salbak ka. Nya. Tayta, gapo iti kinaado ti chicks mo. Uray may sa awan nagbati. Ay, uwin nga rod, pare. Jak amo no ape, adi manon ngamin ka ni bakit ko? Di mon pagparikutan no asino tinangidanon kan ko ana. Among mutain. Adulat ta ti tattao ang makakit-kita kada kayaw. Iso adi mo no asinaw. Ay, tinapatag kita namuan ti asawam. Ket tapno balbaliw ka. No saan anamuan inanit day tangar aramida. Sigurado nga itultuloy mau. Pare. Mangasi ma. Agbalbaliw kan. Ipakitam kumamit anasaya at kinatao pare. Tapno adamot pakakitaan kadagiti rosaryo nga ibitbitin mo ititanggad mo. Kaditi motor mo. Saan lang nga ibitbitin. Tapno saan amadlaw nga dadakis nga aramidam. Maawata ang paray. Ay, uwin pare. Maawatak ti kayat mo asaway. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.